Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне авӑн уйӑхӗнче суйлӑпӑр. Кун пирки паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пӗлтерчӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне малтанхи пек пурте тытмаҫҫӗ. Кӑҫал аслӑ пӗлӳ илес шухӑшлисем ҫеҫ пӗлӗвӗсене тӗрӗслӗҫ. Ҫиелтен пӑхсан анлӑ та такӑр, анчах специалистсем кӑлтӑксем тупаҫҫӗ. Тин юсаса пӗтернӗ ҫулсене йышӑниччен тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Коронавируспа чирлекенсен хисепӗ кунсерен ӳссе пырать. Раҫҫейре иртнӗ талӑкра 8779 ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Вӗсенчен 77-шӗ Чӑваш Енрен. Сывалакансен йышӗ те ӳсет. Пӗтӗмпе 1957-шӗ ку амакран сывалнӑ. Шел, ҫак мур 18 ҫын пурнӑҫне илсе кайрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче суйлӑпӑр. Часах республикӑри ачасен ирӗкне хӳтӗлекен ятарлӑ ҫын пулӗ. Ку ыйтусене паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Правительство ӗҫне депутатсем тишкерсех тӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвне те Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухать. Паянхи ларура пӗлтӗрхи ӗҫ-пуҫа хакларӗҫ. Вӗсемпе республика ертӳҫи Олег Николаев паллаштарчӗ. Аса илтерем, вӑл Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ӗҫне те хӑех туса пырать. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, 2019-мӗш ҫулта республика ертӳлӗхӗнче урӑх ҫынсем пулнӑ. Эппин, Олег Николаев вӗсен ӗҫӗшӗн явап тытать паян халӑх умӗнче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан иртнине хурласа е мухтаса мар, ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсем пирки тӳрремӗн каларӗ. Регионти лару-тӑрӑва палӑртакан чи пысӑк кӑтарту – хысна тупӑшӗпе тӑкакӗсем. Республика бюджечӗ унчченхипе танлаштарсан 15% ытларах пуянланнӑ. Промышленность калӑпӑшӗ 4% ҫӗкленнӗ. Ял хуҫалӑх продукци туса илесси те лайӑхланнӑ. Укҫана куҫарса шутласан ӳсӗм 12% ытла. Хисепсем хитре пулни кӑна сахал, тет Олег Николаев. Чи пӗлтерӗшли вӑл ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси. Ку енӗпе вара ӗҫлемелли чылай. Паян Чӑваш Ен шалу шайӗпе те, уйрӑм кил-йышсен тупӑшӗпе те кайрисен йышӗнче шутланать-ха. Ҫак енӗпе ҫанӑ тавӑрсах тар тӑкмалла. Пӗлтӗрхи ӗҫсемпе лӑпланса ларма юрамасть. Малашне тата та вӑйлӑрах ӗҫлемелле. Патшалӑх тытӑмне те, халӑх хуҫалӑхне те ҫамрӑксене ытларах явӑҫтармалла, тет республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев. Хаклӑ юлташсем, енчен те пӗрле кар тӑрсан, аран алла тытӑнсан, пӗр-пӗрин хулпуҫҫине туйса ӗҫлесен пире нимле йывӑрлӑхсем те хӑратма пултараймасть. Кӗркунне республика Пуҫлӑхне суйламалла. Саккун тӑрӑх сасӑлав кунне Патшалӑх Канашӗ палӑртать. Депутатсем авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче суйлав пуласса ҫирӗплетрӗҫ. Чӑнах та тӗрлӗрен шухӑшсем, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ ӗнтӗ унта, пока пирӗн ҫак коронавирус пырать тесе. Ну, калас пулать ӗнтӗ, республикӑн пуҫлӑхӗн ИО ятпа пулмалла мар ӗнтӗ, чӑн-чӑн пуҫлӑх пулмалла. Ҫавӑнпа та эпӗ хам енчен шутлатӑп ӗнтӗ, чӑнах та ӑна сентябрӗн 13-мӗшӗнче туса ирттермелле. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ҫак чир пирки калас пулсан, шанас килет, ҫак сентябрь валли ӗнтӗ вӑл пирӗн республикӑра эпир маскӑсӑр ҫӳреме пултаратпӑр пуль тесе выбора та кайма. Олег Николаев тӳре-шарана та, партипе халӑх юхӑмӗсен хастарӗсене те, суйлавҫӑсене хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне ирӗклӗн палӑртма пур майсем те туса памаллине каларӗ. Пирӗн тӗп тӗллев – сасӑлава тӗрӗс те уҫҫӑн ирттересси. Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче Чӑваш Енри ачасен ирӗкне хӳтӗлекен ҫын пулма Виктория Владимировӑна сӗнчӗҫ. Халиччен вӑл Улатӑр хулинче ӗҫлесе пурӑннӑ, сусӑр ачасене пулӑшас енӗпе нумай тӑрӑшнӑ. Депутатсен ытларах пайӗ чылай ыйту-сӗнӳ панӑ хыҫҫӑн унӑн кандидатуришӗн сасӑларӗ. Енчен те Мускав ырласан, ҫывӑх вӑхӑтра Виктория Владимирова республикӑри ача-пӑча хӳтӗлевҫи пулса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Анжелика Иванова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енӗн промышленность хӑвачӗ пысӑк. Унпа витӗмлӗ кӑна усӑ курмалла. Ҫакна шута илсе республикӑра виҫӗ индустри паркӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Ӑҫта, хӑҫан тата кам йӗркелӗ вӗсене? Ыйтусене паян республикӑри промышленноҫа аталантаракан тата инвестицисемпе ӗҫлекен фондӑн ларӑвӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Пӗрремӗш индустри паркӗ Шупашкарта пулӗ. Унта промышленноҫ технопаркӗ те кӗрет. Производство ҫуртне ҫӗклесе ҫитерсен унти лаптӑксене усламҫӑсем тара илме пултараҫҫӗ. Тепӗр индустри паркӗ Канашра вырнаҫнӑ. Вӑл ӗҫлеме пуҫланӑ-ха. Анчах кунта чӑрмавсем чылай иккен. Ҫавӑнпа хальлӗхе туллин ӗҫлемест-мӗн. Виҫҫӗмӗш парк Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Кунта резидентсем килме хатӗр. Калӑпӑр, каяш тирпейлессинче услам тӑвас текенсем пур. Ытти енӗпе ӗҫлекен предприятисене те хапӑл тӑваҫҫӗ. Химпром пӗрлешӳн пушӑ лаптӑкӗсене те ҫӗнӗ производствӑсем валли усӑ курма пулӗ. Ку технопарксене аталану институчӗ ертсе пымалла. Унӑн ӗҫ-хӗлне вара сӑнав канашӗ тӗрӗслесе тӑрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑй ертсе пырӗ. Канаша патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансемпе пӗрлех усламҫӑсене тӗрев паракан центр ертӳҫисене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. «Раҫҫей ачисем» проект Чӑваш Енре те чылай ҫул пурнӑҫа кӗрет. Унта хутшӑнакан ҫамрӑксем чӑн-чӑн патриот пулма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Юрӑ-кӗвӗ ӑсталӑхне алла илеҫҫӗ. Раҫҫей кунӗ ҫывхарнӑ май хастарсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Вӗсем видеокӗпер пулӑшнипе тӗл пулчӗҫ. Течет река Волга, течет река Волга, конца и края нет. Ҫак илемлӗ юрра «Раҫҫей ачисем» проект хастарӗсем шӑрантараҫҫӗ. Видеоклип ӳкерме те май тупнӑ вӗсем. Тӗнче пӗлекен Людмила Зыкина юрри ҫӗнӗ, ҫамрӑк кӑмӑл-туйӑмпа шӑранса кайнӑ тейӗн. Ушкӑн хастарӗсем Любовь Бурмистрова, Елизавета Абаськина, Ксения Пеганова. Паян вӗсем республика ертӳҫипе Олег Николаевпа онлайн мелпе хутшӑнчӗҫ. Олег Алексеевич ҫак пултаруллӑ ачасемпе мухтаннине палӑртрӗ. Людмила Зыкина ячӗпе хисепленекен Раҫҫей патшалӑх академи ансамблӗн ертӳҫи Дмитрий Дмитриенко та калаҫӑва хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Юрӑсене шӑрантарнӑ чух ачасем вӗсене чунпа туйса, сӑмахсен тарӑн шухӑшне ӑнланса, тӑван ҫӗршыва чӗререн юратнине палӑртса итлекен патне илсе ҫитереҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл ачасен пултарулӑхне хакланӑ май. Килте лармалли тапхӑрта ҫамрӑк артистсем ятарлӑ проекта хутшӑнса «Я лечу над Россией» юрра шӑрантарнӑ. Кӗввине вара Мускаври ансамбль янраттарнӑ. Каярах монтаж туса юрӑ-кӗвӗ клипӗ хатӗрленӗ. Ачасем тӗрлӗ проектсене хавхаланса хутшӑнни ҫав тери паха, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Раҫҫей кунӗ вара пӗр-пӗринпе тӗл пулмалли савӑнӑҫлӑ сӑлтав. Хальлӗхе онлайн мелпе ҫеҫ пулсан та. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ туллин пурнӑҫа кӗрсе пырать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑри 23 лаптӑк ҫинче ҫул юсама палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра 13-шӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Чи пысӑккисенчен пӗри – Улатӑр районӗнче. Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево ҫул ҫинчи 8 ҫухрӑмлӑ сыпӑка тӗпрен юсаҫҫӗ. Хатӗрленӳ тапхӑрне вӗҫленӗ. Халӗ ҫул никӗсне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ун ҫине ҫулӑн пӗрремӗш сийне сараҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ технологипе ӗҫлеҫҫӗ. Кивӗ асфальта сая ямаҫҫӗ, ӑна вакласа вӗтетеҫҫӗ те ҫӗнӗрен усӑ кураҫҫӗ. Ҫакнашкал мелпе ӗҫлени ҫулӑн ҫирӗплӗхне тата усӑ курмалли тапхӑра ӳстерет. Ӗҫе пурнӑҫлама 186 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Подрядчик юсав ӗҫӗсене чӳк уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртать. 2019 ҫулта республика шайӗнче пурӗ 73 ҫухрӑм, регион тата муниципалитетсем хушшинчи ҫул-йӗре тӗпрен юсанӑ. Кӑҫалхи плана илес пулсассӑн ҫул-йӗр ӗҫӗсен планӗпе килӗшӳллӗн 48 ҫухрӑма яхӑн ҫул-йӗр тӗпрен юсама ҫӗнетме палӑртнӑ. Кӑҫал ултӑ объект ҫинче Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри, Елчӗк тата Ҫӗмӗрле районӗсенче регион тата муниципалитетсем хушшинчи ҫул-йӗр юсав ӗҫӗсем ҫинче ҫӗнӗ тата чи лайӑх технологисемпе материалсем усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха та ӳстерме май параҫҫӗ. Наци проекчӗпе ҫулсем кӑна мар, тротуарсем, чарӑну вырӑнӗсем, ҫуран ҫӳрекенсем валли кӗперсемпе каҫӑсем хута ярӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Районсенче ӗҫ хӗрсе кӑна пырать пулсан Чӑваш Ен тӗп хулинче юсанӑ ҫулсен пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Кунта 81 ҫул сыпӑкне йӗркене кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле ҫул тӑршшӗ 85 ҫухрӑм ытла. Ку юсав ӗҫӗсене те хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе пурнӑҫа кӗртнӗ. Юсанӑ ҫулсене ҫиелтен пӑхсан куҫ савӑнать. Анлӑ та такӑр. Анчах тимлӗрех тинкерсен кӑлтӑксем те сахал мар иккен. Пӗр вырӑнта тротуарсем палӑртнӑ виҫерен самай ҫӳллӗрех. Тепӗр тӗлте вара машинӑсем ҫӳрекен асфальтпа пӗр тан. Кӳмепе ҫӳрекенсемшӗн тротуар ҫӳллӗшӗ питех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсене ытти ҫулпа та тӗрӗс сыпӑнтармалла. Ҫак йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем час-час тӗл пулнине палӑртаҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Ҫумӑр ҫусан урама кӗме те ҫук. Ҫул сарлакӑшӗпех шыв юхать. Сӑлтавӗ – шыв юхмалли валаксем ҫукки. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ подрядчик ҫакна шута илмелле пулнӑ паллах. Халӗ ҫак ҫитменлӗхе унӑн ирӗксӗрех хӑй шучӗпе пӗтермелле. Тин ҫеҫ юсанӑ ҫул ҫинче хальлӗхе паллӑсем ҫук-ха. Вӗсене ҫул тӳрӗлӗхне тата пахалӑхне тӗрӗслесен кӑна ӳкерӗҫ. Тукташ урамӗнче подрядчик «Автодор» ҫак урама юсаса ҫӗнетрӗ. Ку урама пӗр уйӑх хушшинче вӑл юсаса ҫӗнетрӗ. Объекта пӗрремӗш июньте пӗтермелле пулнӑ, подрядчик вӑхӑтра. Ӗҫсене туса пӗтернӗ. Пахалӑхӗпе пирӗн заказчик енчен ыйтусем ҫуккӑ. Подрядчик вӑхӑтра йӗркеллӗ технологине пӑхӑнса туса пӗтернӗ. Ҫул ҫинчи асфальта ҫӗнӗ стандартсене пӑхӑнса сараҫҫӗ. Вӑл малтанхинчен чылай ҫирӗпрех-мӗн. Ҫулсен пахалӑхне тӗрӗслеме халӑх фрончӗн хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫулне заказ паракан заказчик, ҫулне юсакан подрядчик тетпӗр. Ҫавсем мӗнле пӗр-пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫсем иртнӗ вӑхӑтра строительный контроль мӗнле пӑхса тӑрать, тинкерсе пӑхать. Ҫавсене эпир вӗсем мӗнле ӗҫленине пӑхса тӑратпӑр. Пӗчӗк кӑлтӑксем кӑна пулсан та ҫула хута яма юрамасть. Ӑна тивӗҫлӗ шая ҫитерме подрядчиксен хӑйсен укҫи-тенкине кӑларса хума тивет. Чӑн та, ҫакнашкал тӗслӗх сайра тӗл пулать. Юсанӑ ҫулсен пысӑк пайӗн пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Чугун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсенче яланах хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа вӗсене тӑтӑшах тимлесе тӑмалла. Чару хатӗрӗсене юсамалла, асӑрхаттару паллисене ҫӗнетмелле. Паллах, ҫынсене те яваплӑх пирки аса илтерсех тӑмалла. Пӗлтӗр Чулхула чугун ҫулӗ ҫинче 14 авари пулнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ – Чӑваш Енре. Кӑҫалхи кӑтартусем те сисчӗвлентереҫҫӗ. Виҫӗ инкекрен иккӗшӗ пирӗн республикӑна ҫитнӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче Канаш тӑрӑхӗнче каҫма чаракан паллӑна пӑхмасӑрах ҫӑмӑл машинӑпа чугун ҫул ҫине тухнӑ. Пуйӑса пырса тӑрӑннӑ транспорт водителӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пуш уйӑхӗнче вара Лапсар ҫывӑхӗнче ҫӑмӑл машина пуйӑспа ҫапӑннӑ. Инкек алӑкран ан шаккатӑр тесех яваплисем час-час ҫула тухса водительсемпе калаҫу ирттереҫҫӗ. Паян чугун ҫул каҫӑвӗсене тимлӗх уйӑрмалли кун пушшех те. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ. Шкул пӗтерекенсемшӗн вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать ҫеҫ-ха. Умра патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ. Тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫал экзамен тытмалли йӗркене те улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫакна май ачасене, ашшӗ-амӑшне тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Вӗсене онлайн мелпе уҫӑмлатма тивет. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантаракан ыйтусене тишкерчӗ. Кӑҫал шкулта вӗренсе тухакансен экзаменсене кӑткӑс лару-тӑрура тытмалла пулать. Коронавирус чирне сарӑлма чарас тӗллевпе экзамен паракансен шутне чакарнӑ. Енчен те ҫамрӑксем аслӑ пӗлӳ паракан шкула вӗренме кӗрес тӗллевлӗ пулсан экзамен тытмаллах. Чӑваш Енре 5000 ҫурӑ ача ҫакӑн пек шухӑшлӑ. Республикӑра экзамен памалли 37 пункт ӗҫлӗ, палӑртрӗ пухура Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Яковлев. Экзамен тытма 532 аудитори хатӗрлӗҫ. Кашни пӳлӗме тӑхӑршар ача кӗртӗҫ. Ашшӗ-амӑшне те, ачасене те ман ытларах ҫак экзаменсене хатӗрленес умӗн лайӑхрах хатӗрленсе тата хӑйсен шухӑшӗсене экзаменте лайӑх кӑтартса пама сӗнес килет. Пӑшӑрханмалла мар. Ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен ачисем мӗнле вӗреннине пӗлеҫҫӗ. Шкулсенче экзамен панӑ вӑхӑтра вӗсене пӗтӗм услови туса параҫҫӗ. Чӑнах та паянхи кун эпир пандеми пирки ӗнтӗ ытларах лайӑхрах условисем туса пама тӑрӑшатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ алӑсене сӑтӑрмалли маскӑсем, перчаткӑсем илсе хатӗрленетпӗр. Экзаменра йӑлана кӗнӗ йӗркесене те пӑхӑнӗҫ. Онлайн-сӑнавсем ӗҫлӗҫ, ачасем металл шыракан хатӗр урлӑ тӗрӗслев иртӗҫ. Хатӗр ӗҫсене вара штабсенче сканер урлӑ кӑларӗҫ. Чир-чӗр ересрен сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнма тивӗ. Экзамен пуҫланиччен пӳлӗмсене дезинфекци тӑвӗҫ, пӳлӗмсенче те алсене сирпӗтсе тасатмалли шӗвексем, сывлӑша уҫӑлтаракан хатӗрсем пулӗҫ. Кашни ачан температурине виҫӗҫ, пӗлтерчӗ министр. Экзамен ӗҫне хакланипе килӗшмесен апелляцие те онлайн мелӗпе памалла. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей кунӗ. Уява кӑҫал килте ирттерме тивет. Анчах кашниех хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмне палӑртма пултарать. Ҫывӑх ҫынсемпе калаҫса хутшӑнса интернет уҫлӑхӗнче е чӳречесене Раҫҫейӗн патшалӑх паллисемпе ҫӗршывӑмӑр кунне халалланӑ ӳкерчӗксемпе капӑрлатса. Шупашкар хулинче пурӑнакан Дмитриевсен ҫемйин кантӑкӗ ыттисенчен самай улшӑнса тӑрать. Вӑл урамран иртсе ҫӳрекенсене сӑнарлӑ пулнипе илӗртет. Чӳрече ҫине Дмитриевсем хӑйсен телейлӗ ҫемйине ӳкернӗ. Вӗсен туслӑ йышӗ Раҫҫей ҫӗршывӗнче пурӑннипе мӑнаҫланать. Халӗ эпир пӗрле пуҫтарӑнаймастпӑр, анчах ҫакнашкал сӑнарпа хамӑр валли ҫеҫ мар, юлташсем валли те уяв хатӗрлетпӗр. Уяв тӗлне чӳречене ҫакнашкал илемлетес шухӑш Дмитриевсен ҫӗршыв шайӗнчи «Раҫҫей чӳречисем» акцие хутшӑннӑ май ҫуралнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 5-мӗшӗнче пуҫарнӑ акцие паян ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи хастарсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ачисене интернет уҫлӑхӗнчи социаллӑ тетелсене «Окна России», «Раҫҫей чӳречисем» хэштегсемпе вырнаҫтарса пурне те курма май туса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.